Banyita Aciwe Emmanuel. Uno munsi mwaje nka groupe la Solidarité du Conseil d'Amour kugarukira kuri zino mfuvyi zirerewe ngaha mu Kinama. Mwebwe mwoba mwabitumwe n'iki, canke kubera iki mwahisemwo kino kigo mutahisemwo ahandi hantu? Nk'uko mwamaze kubivuga, uyu mugwi twawise groupe la Solidarité du Conseil d'Amour. Ayo majambo asanzwe agize uyu mugwi nivyo bikorwa dusanzwe dukora. Harimwo urukundo, harimwo ugufashanya, harimwo n'impanuro. Ibyo byose rero dusanzwe tubikora. Muri urwo rukundo rero nibwo rwatumye duhitamo kuza mwa kino kigo kugira ngo dufashe zino mfuvyi, kuko twari tumaze kumva yuko hariho imfuvyi ziharerewe zirenga 80. Rero si ukuvuga ngo twoba tumaze kugendera aha honyene, tukagendera ahatandukanye, ariko kuri iri genekerezo ry'uyu munsi twahisemo kuza ngaha muri iki kigo ca Kinama. Groupe la Solidarité du Conseil d'Amour yoba yabayeho ryari? Ibikorwa mumaze kurangura kuva iyo groupe ibayeho n'ibihe? Ibikorwa, turamaze kurangura ibikorwa byinshi cyane, kandi nubwo nto précisa date n'itariki, nto précisa umwaka n'itariki yatanguriye, ariko iramaze igihe kitari gito. Yoba imaze nk'igihe kirenga nk'imyaka 2 cyangwa nk'umwaka n'amezi atari make. Ariko sinoshobora guprécisa neza igihe imaze. Aho tumaze kugendera ni henshi cyane. Turamaze kugendera, hariho abantu bari bamerewe nabi muri zone Rubirizi. Twaragendeye umutamakazi yari asanzwe abayeho atishoboye. Turagendera no mu kigo kiri mu Cibitoki, naho nyene hari hasanzwe hariho abana batameze neza. Naho nyene aho hantu twashoboye kuhashika kuko ari byo dusanzwe twariyemeje. Aho twagendeye ni henshi cyane, sinoshobora kuhadondagura muri uyu mwanya ngo ndahamara. Aho nyene, kugira umuntu ashobore kwinjira muri groupe la Solidarité du Conseil d'Amour, asabwa iki? Nk'uko wumva ari groupe y'urukundo kandi ifashanya, nta kintu dusaba ugomba kwinjira, amarembo aruguruye. Gusa icyo tumusaba kuzanana umutima w'urukundo. Hama rero, nk'akajambo k'agasunika rugi mwobwira bariko baradukurikirana ni nk'akahe? Akajambo ka nyuma nokumva twosezeranira ko ubwa mbere ho twashimiye iki kigo ukuntu cyatwakiriye. Tumaze kukibwira ariko twoza kwifatanya mu uyu mugambi wo kurera imfuvyi, tubazaniye ako twashoboye kuronka, baratwemereye yuko dushobora kuza. Ibyo turabibashimiye. Hanyuma rero, nk'uko wumva uyu mugwi wacu wagutse, twamaze kubivuga, n'ubu turuguruye. Abumva boshobora kuza muri twebwe gushima ibyo dukora, turabahaye ikaze. Bashobora kubatora ku nimero zingahe kugira ngo babandikire mu bashiremo? Inimero dusanzwe dukoresha sije ndayiserukiye. Ariko naho muciye ku yiwanje birakunda. Iyiwanje nsanzwe nkoresha inimero zibiri, ariko reka ndabahe iyoroshe imwe ya WhatsApp: 69 41 78. Ubw'amazina nari namaze kuyavuga, ariko nta nayasubiramwo, ntacyo bitwaye. Ni Aciwe Emmanuel.